Lagi gini gua mah ompong. Emang lu gigi bener, gigi palsu tuh, Le? Plastik. Hah? Plastik. Bener? Plastik. Gua kira palsu. Emangnya juga plastik apa nih? Tawa. Hebat bener loh. Hebat bagaimana tuh? Mandinya di situ. Bener, enak bener, Le. Di mana? Comberan. Comberan mah kotor, Pak RT. Le. Ada apa nih? Ada tugas nih, Le. Hah? Tugas kampung. Tugas itu tugas, bajunya mana? Emang kata bajunya belum ada lagi ya? Apaan? Bajunya belum ada. Bola lu pikirin. Ah, sampai nanyain bola. Di TV ini hari nggak ada siaran bola. Kagak nanyain. Film binatang.